Assalamualaikum. Wah, panas nian. Ah, ya Allah, alangkah panasnya hari ini. Mana banyak godaan pulo tadi di pasar. Eh, Madon, siang kapan kau di sini? Oh, dah siang tadi, Bal. Di luar panas no. Itulah aku ngadem di rumah kau ni. Is, kau ni mokel eh. Ih, dak puaso kau ni. Dak mokel aku, puaso aku ni. Itu, di pipi kau, apa dio itu? Nasi nempel sikok. Hah? Oh, ini no, tadi tu no, aku nyuapi ponakan aku si Jia makan. Is, alasan macam apa itu? Sudah, Don, ngaku be, Don. Kau dak puaso kan? Dak usah nak bohong kau. Oi, Bal, aku ni lah besak, lah baler. Madai dak puaso. Setiap tahun aku ni full puaso, dak pernah batal. Buat apo aku bohong? Ya sudahlah, baru percayo aku. Nah, Madon, dak kau dah habis makan dak minum. Eh. Boleh kamu berdua? Katek aku dan kamu mokel tempat aku, eh? Kau pulo, Pek. Ketahuan laju kito. Aku dak tahu kalau dak Ibal lah. Tadi kan sepi rumahnyo. Lah besak idak puaso. Kualat ya ini. Kualat kau ya, ye.